Kuipa Komayankhulanabe ndi X. Video hii tukuipanga chifukwa cha pempho la anthu ambiri amene atipempha komanso anthu amene takhala nawo ndi ma session kukambirana nkhani ngati zimezi izi zonesa ngati mabanja ambiri akumakhala ndi ma issues fa chonena kuti pali mmodzi amene akumayankhulana ndi ex wake. So video iyi tiyipanganso ma series, tibweretsa ma video ena amene atsatire pa video imene kuti mungeke bwanji malire amenewo nangano kwa anthu amene ali limodzi ndi ana apange bwanji, azilumikizana bwanji pa nkhani ya welfare ya anawo. So tapanga ma video amenewo pambuyo pa video iyi, koma tiyambe kaye kukamba za kuipa kumene iniyo mukuyena mukudziwe ngati mmayankhulanabe ndi ex wanu. Kuipa koyambirira, it can bring back all the feelings. Inu ngati mmayankhulana ndi ex wanu mukuyena mudziwe onena kuti constant communication and kuyankhulana pafupi kwina kulikonse ndi opposite gender pakupita kwa nthawi kumabweretsa kumapanga ignite emotional attachment, kumapanga ignite kuti muyambe kuzipanga attach nokha emotionally kwa munthu inayo. So this is whether you like it or not. Ni chifukwa chake amanena kuti pali mkazi ndi mwamuna wachitatu ndi satana, nkhani zake ndi zimenezo ndizoona ndithu, ngakhale ena azidefende kuti ndi nzanga ndi bestie chabe, muizize mukuyena muzidziwe. Komanso zimabweretsa ma romantic feelings. So ngati mmayankhulana ndi ex wanu pakupita kwa nthawi zimatha kubweretsa ma romantic feelings. So winayo kamadandaula za nkhalidwe limene mukupanga mukuyena muzimumvetsetsa, musapange blackmail kuti muzoonese ngati ndinu adolo iye akulakwitsa, amakhala kuti wale yake ndiona ndithu. Kuipa kwa number 2, it can affect your current relationship. Kuyankhulana ndi ex kumampangitsa partner wanu uja kuti azifira ngati kuti attention yanu komanso ma emotions anu mukuagawa pakati, mukugawa kwa iyeyo komanso mukugawa ndi ex wanu. So iyeyo akamakhala ndi mkwiyo muzimumvetsetsa ndithu, zimene zimadzesa kunena kuti mupange affect, zimene zimadzesa ndithu kuti winayo azidandaula. So it affects indeed your current relationship. Komanso kuipa kwa number 3 komayankhulanabe ndi ex wanu, it can become emotional cheating. Kuyankhulana ndi ex, kodi tu cheating ija sikuti ndiya kuthupi yokha, komanso pali cheating ina ya mmaganizo imene timatchula kuti emotional cheating. So mmayamba kugawana ndi winayo ma intimate thoughts, tikaya ndi ma relationship problems, mkazi wanga, mwamuna wanga kumapanga izi, mwamba kumuuza wina uja chikondi, personal struggles meme kuvutika inu, tsiku lako nali bwana, sinali bwino, chakuvuta nchani, wamba kufotokoza. Just by doing that imakhala kuti imeneyo ndi emotional cheating. So mukumupanga cheat partner wanuyo ndi ex wanuyo. Izi zimapanga create relationship beyond simple friendship. So lero mukuyenera muzindikire zimenezi komanso mukuyenera mulisiye khalidwe limeneli. Kuipa kwa number 4, it creates unnecessary temptation. Kuyankhulanabe ndi ex wanu uja, the more frequently you communicate, mukamakhala kuti mukuyankhulana frequently ndikumakumana mwapo ndi apo, the easier it can become to cross boundaries. Zimakhala zophweka kwambiri kuti mudumphe malire. Kuipa kwa number 5, it can create mistrust. Kuyankhulanabe ndi ex, tima calls zitanchibisira tija, tima hidden messages tija, tima late night conversations tija, ndikumadelete tima chat tina winayo kuti akuzindikireni zimezi zimaononga kukhulupirirana. So kukhulupirirana ndikofunika kwambiri mbanja mwina mulimonse. Ndifake tinalemba book tinanenamo kuti ma core foundations of marriage ndi communication komanso trust, kukhulupirirana komanso kulumikizana. Chimodzi mwacho chikangoonongeka banja limakhala kuti lili ndithu latsala pang'ono kugwedera olo kugwa kumene. Kuipa kwa number 6, it can divide your time and energy. Inu ngati mmayankhulanabe ndi ex, so nthawi yanu ija, emotional strength yanu ija, attention yanu ija, ma resources anu aja amene ali limited aja mmayamba kuagawa. So zimatengera kuti kodi mukupanga invest muchani, where are you investing your time, energy and resources into. Zinthu zimene zimakhala ndithu zofunikira kwambiri. So you end up usapanga invest mu family yanu, ndiyamba kupanga invest kwa ex ngati simusamala. Kuipa kwa number 7, it can confuse children. Ngati ana ali okhuzidwa mu nkhani zimenezi, excessive closeness, kuziyandikisa inuyo kwambiri, ndiye nawo kumapanga confuse about the relationship between their parents. Ana samadziwa kuti kodi kwenikweni chimene chikuchitika nchiyani, adadi amapangiranji khalidwe limene lili, amayandikira kwambiri ndawo kwenikweni zikuti bwanji, ora amayi amapangiranji amayankhulana kwambiri ndawo kwenikweni zikuti bwanji. You confuse your own children. Kuipa kwa number 8, it can prevent you from moving forward. Inu ngati mmalumikizana ndi ex wanu, zimakukanikitsani niyo kuti mupite chitsogolo.
chifukwa banja limene muli nalolo, relationship yomwe muli nayoyo imafuna emotional space to grow. Kuti banja likule limafuna ndithu inyo muzipereke ndithu kwathunthu maganizo anu, mphamvu zanu muzipereke kubanja lanulo apanopalo entirely. Komano inyo ngati muli deeply connected kwa ex uja, zimapangitsa kunena kuti inyo mukanike kuyiwala zinthu zakale, komanso mukanike kupanga move on ndi kupanga invest china chilichonse chimene muli nacho mu relationship yomwe muli nayo. Komanso kuipa kwa number 9, it can create unnecessary conflict. Kuyankhulanabe ndi ex izi ndiye mukudziwanso zimachitika, zimapangitsa kuti pakhale mikangano partner wanu wapanopayo ndi ex winayo, komanso even ana amasanduka anthu amene ongomenyana. So zimapangitsa kuti iwo akhale caught in complicated situations. Komano zimene zikubwera chifukwa chiyani? Zikubwera chifukwa cha inuyo amene mwasankha kumayankhulanabe ndi ex wanuyo. Chinthu chomalizira chomwe chili cha number 10, healthy boundaries protect everyone. Ichi chimukuyenera ndithu wina aliyense achidziwe kunena kuti ngati mwakhazikitsa malire pakati pa inuyo ndi ex, zimateteza wina aliyense, ziteteza inu, ziteteza ex anu, zitetezanso wachikondi wanu. Ndiye if communication is necessary, especially because of children, ndiye ngati mwina palibe communication kuti ikufunikirabe, mwina kuti muzilumikizana ndi ana amene munakhala nawo limodzi ndi ex anuwo, pamenepa ndiye kuti pabwere ma conditions. Mukuyenera zinthu zomwe zipange molemekeza wina aliyense, komanso musapange mobisa, pakhale transparency, komanso zikhale limited, komanso zipange focus pa chinthu chomwe chili cha necessary cho. Ngati ali ana akhale ana and pasakhale anything else. Ndiye uthenga omaliza pa zimene zizi ndiotani? Uthenga wake ndionena kuti inuyo sizikufunikira kuti mudaniranetu ndi ex, kuti mwadana naye ndiwe mdani wanga mwakuti nkhani zake sizimenezo. Kutha kwa banja sichidani, komano kutha kwa banja ndi chiyambinso cha mtendere cha wina aliyense. So simukuyenera mukhale adani, komano nonsenu mukapanga move on ndikupita kuma relationship yanu, mukufunikira pakhale malire, komanso pakhale kulemekezana, komanso pakhale kuyiwala zinthu zakalekale zimenezi zikuthandizirani kuti muteteze panopa pamene niyo muli, komanso kuti musalolere zinthu zakalekale zipange interfere ndi chinthu chimene niyo mwakhala pakali pano. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.